Timor-Leste eleitu nu'udar vise-prezidente ida husi Asembleia Jerál Nasaun Unida, ONU nian, ba dala 80. Ho nomeasaun ida-ne'e marka pasu signifikativu ida iha ninia istória diplomátika nian. Desizaun ne'e foti iha sesaun plenária ida husi Asembleia Jerál, ne'ebé nomeia mós Annalena Baerbock husi Alemaña nu'udar prezidente foun no publika iha portál ofisiál ONU nian iha loron 2 fulan Juñu tinan ne'e. Nomeasaun ne'e mós aprezenta pasu importante ida ba oin ba nasaun Sudeste Aziátiku, hodi hametin nia knaar iha diplomasia multilaterál. Timor-Leste hamutuk ho nasaun sira seluk, hanesan Arjentina, Kénia, Bangladesh no Tunízia nu'udar vise-prezidente. Sira sei servisu hamutuk ho membru permanente na'in-lima husi Konsellu Seguransa nian, maka hanesan Xina, Fransa, Federasaun Rúsia, Reinu Unidu no Estadu Unidu, ne'ebé automatikamente servisu nu'udar vise-prezidente sira kada tinan. Timor-Leste nia eleisaun reflete rekoñesimentu internasionál kona-ba nia kontribuisaun ba pás, dezenvolvimentu sustentável no kompromisu ba prinsípiu sira husi Karta ONU nian nu'udar nasaun dezenvolvidu ho istória luta ba independénsia ne'ebé forte. Timor-Leste nia prezensa iha pozisaun lideransa ne'e lori lian husi Sudeste Aziátiku no nasaun ki'ik sira ne'ebé dezenvolve hela ba fórum globál ida ne'ebé luan liu. Durante sesaun, Annalena Baerbock, ministra negósiu estranjeiru Alemaña nian, eleitu nu'udar prezidente Asembleia Jerál ba dala 80, ho votu 167, iha votu sekretu ida. Nia maka feto dalimak ne'ebé kaer kargu ida-ne'e iha istória ONU nian. Ho tema Di'ak Liu Hamutuk, Baerbock subliña importánsia kolaborasaun globál, diálogu inkluzivu no reforma institusionál ONU nian. Nia destaka prioridade xave tolu ba nia mandatu maka moderniza ONU, aselera Ajenda 2030 ba dezenvolvimentu sustentável no hametin multilateralizmu inkluzivu. Aleinde hili prezidente no vise-prezidente, Asembleia mós determina orden tuur fatin nian ba sesaun ba dala 80, ho Nijéria ne'ebé hili atu okupa kadeira dahuluk iha salaun Asembleia nian, bazeia ba sorteiu anuál ne'ebé hala'o husi Sekretariadu Jerál ONU nian. Hanesan parte ida husi estrutura organizasionál, Komité Prinsipál neen husi Asembleia Jerál hala'o mós sira ida-idak nia eleisaun lideransa liuhusi aklamasaun, hodi marka reforma husi prosesu lejizlativu no konsultivu multilaterál iha área xave sira ONU nian, hanesan dezarmamentu, dezenvolvimentu ekonómiku, direitu umanu no direitu internasionál.